Macam-macam ai. Oh, itulah, Dok, ya. Berarti aku babala lah, tidak? Iya, jar dokter. Mana impos bapasang lah. Iya. Tangan sakit, dada pulang dibalah lah. Begitu pang kaya apa, Dok? Ya, itu kita berdoa pulang lawan Tuhan karena ikhtiar. Nah, ya, Dok, biayanya jar dokter 200 juta. Oh, ma, Dok, mana aku dicucuk sudah, mana dibalah, tantu sihat kada, maka bayarnya larang pulang. Eh, terserah aja dokter, mun handak bulik, bulik. Wah, maksa jua. Nah, tapi kalau sudah karena yakin jalan ikhtiarnya nang kaya ini dan memang handak baras selamat, ayo haduk aja, tajual macam-macam hakun. Tanah di sini dijual, pahumaan di sini dijual. Padahal bilang sadis banar mun dilihat ngini, liwar menyakitinya dokter nih. Maka disuruhnya bayar. Ih jua, karena yakinnya tadi ada. Penyebab sihat, penyebab nyaman. Nah, itu jua. Kalau kita yakin setiap perbuatan Allah bagi orang beriman itu menguntungkan, apa haja nang kita dapatkan dari Allah, sakit siapa haja, tetap haja tenang. Karena inilah jalan Allah hendak menyelamatakan, menyamanakan, menguntungkan aku. Asal ha urangnya beriman, kemudian bertakwa, bujur-bujur menjalankan apa jar Allah, menjauhi apa nang dilarang Allah. Jalan kaitu, yakin kaitu. Nya nang kaitu nang diuji tu. Matinya jar Guru Sekumpul bahari, bila urang tu jar sidin, anu, hidup berjalan di jalan Rasulullah, apalagi musyahadah bisa lawan Rasulullah, maka hati aja tu dikuati. Nya pasti sudah ujian macam-macam tu ada. Karena asyaddul bala al anbiya, summal auliya, summal ulama, summal amsal fal amsal jar. Siapa aja nang maniru pasti ada ujian. Tapi bagi orang nang paham, alhamdulillah. Berarti aku tersambung sudah nih, ujiannya ada. Tersambung sudah, ujian ada sudah. Kada apa-apa, ada ujian, syukur dah. Artinya ilmu nang dikaji, ilmu nang sumbernya, ilmu nih nang apa nang dibawa oleh Rasulullah, ibadah apa nang diajarkan oleh Rasulullah, kalakuan hidup apa nang ujar Rasulullah, bila nang bagus disuruh bagus, nang kada bagus ditinggalakan, ini dijalani sudah. Kemudian dalam menjalankan aturan Allah nang dibawa Rasulullah ini, hati pulang ingat lawan Rasulullah, lalu macam-macam kena ujian. Kamatian, makan banyak rajin, apalagi urang bataubat pulang. Nah, ini kadang-kadang urang nang banyak maksiat tuh, lalunya bataubat, nah tuh ujiannya. Aku jarnya lagi aku bahari duitnya sakahandak. Baya hudah bataubat nih, uma aku bilang rancak aja kada makan jarnya. Itu tahani aja, Tuhan mambarasihakan nang bahari. Berarti tanda taubatnya diterima. Tanda taubat diterima. Buktinya ini nah proses kebersihan udah jalan. Nang kaya baju pakaian nih, mun kita nih pakaian nang kada tapi rigat, adanya nang tapi ngalih pang manapas. Dibuat dalam apa ngarannya banyu, dibuati apa ngarannya nih? Ya, Pak. Di apa, diandak di baskom buati banyu, baik itu dibuat apa? Dianu sabun. Nah, paling satu tumat, nya kada tapi rigat. Tapi mun nang 2 tahun tapajal di tanah pakaian itu. Ngalihnya. Macam-macam, kaporit lah, Rinso dibuati, Bayclin, apa-apa itu bubuhan itu. Sampai cuka lahang itu dibuati, nang kaya mamancok tuh. Habis-habisan. Itu gin balum jua dua talu kali, inya rigatnya pang. Tapi apabilanya hasilnya bagus, puas perjuangan itu. Nah, kaya itulah. Tadinya ada nang sunyinya pang, urang nang inya hagan spesial untuk, nah, manambah kakuatan tu aja. Pabila urang, kaya urang kawin tu lah, bila urang tu kawin, coba itihi ya, ini asal nang bujur-bujur lakinya baik. Urang tu kawin, nah, mulai kawin ni kada bisi apa-apa nih. Mulai kawin ni kada bisi apa-apa, kada bisi apa-apa, harta, usaha kadada, kawin. Nah, bini ini umpat haja menjalani kehidupan nang pahit macam-macam ini. Kadang-kadang bausaha ini umpat jua bini, kadang-kadang ka sini madam umpat jua bini, kadang-kadang duit katapi ada umpat jua bini merasakan kada nyamannya. Nah, itu berkesan banar tuh bagi nang laki. Sewaktu kena rajakinya bagus, nang laki ini usahanya bagus, nah itu kada kawa melupakan nang laki itu. Mun handak babini tapaksa betabun-tabun tuh. Karena indah menyakiti nang nampak tuh lawan bini. Karena marasa pang perjuangannya ini luar biasa. Nah, itu apabila orang nang bujur tahan mahariti apa nang kada nyaman tatap dipegang aja, dijalani aja, maka ini nang paling dicintai Allah dengan ujian itu. Setia, kalau tuh setia ngarannya. Setia. Jadi nang saraba nyaman tuh, mun udah nyamannya itu lain pulang. Ini pasti ada ujian tuh, biar nang dilihat orang tuh menyaman aja, tapi pasti ada. Jadi mun kada ada ujian tuh jangan senang, karena jalannya buhan Nabi itu ada ujian. Jadi bila ada ujian tuh, alhamdulillah, mudahan aku bujur-bujur tersambung lawan Rasulullah, lawan orang-orang soleh, karena dasar kayak ini perjalanannya. Ibadat, ilmu, ibadat, ujian. Ilmu dikaji dan diamalkan. Ilmu dipelajari, kemudian pulang diamalkan, yang ngarannya ibadat. Kan mengamalkan ilmu tuh ibadat ngarannya. Nah, lalu kaina ada di situ hasilnya ujian tadi. Nah, alhamdulillah, berarti aku sudah masuk di dalam yang tadi. Kayak orang masuk sekolah tuh. Orang masuk sekolah tuh kan bilang hari-hari ujian aja. Cuman nang 6 bulan sekali itu anu aja, itu mah ulangi ujian hari-hari aja. Ya kalau orang sekolah tuh asalnya kada bisa ini, uma ngalihnya manulis. Tapi mun dijalani aja, berhitung pulang ngalihnya. Kan ujian tarus tapi dijalani aja. Kaina ada nang 6 bulan sekali itu nang pelajaran nang hari-hari ujian, hari-hari nang kada nyaman tadi diuji pulang di 6 bulan sekali, kada boleh pulang batitiruan. Kasap kada jua, nah, jadi ngalih banar. Jadi jaka kawa kakanakan nang balajar ini baamal baiman supaya kasap tuh nah nyaman sakulah. Ya kaya Guru Sakumpul, kam nyaman basakulah, yang Guru Sakumpul, Guru Sakumpul sidin pabila handak jar, kaya itu kalau pabila sidin ujian tah, isuk ujian, malam tuh sudah dimimpiakan nah jawaban-jawabannya, dan waktu menjawab ingat Tuhan memberi, lalu nyaman nah. Cuma di sini saikung kada nang kaya sidinnya itu, lalu pina abut deh handak ujian. Nah, itu bagus tang kasap, Pak. Nyaman banar. Nah, kan ujian 6 bulan sekali itu kan mauji daripada nang sudah tadi, Pak. Nang sudah dipelajari kan, pelajaran hari-harinya itu kan ngalih jua lah, ngalih jua. Ujian jua termasuk. Nah, kaina ada ujian besarnya nang 6 bulan, kaya itulah hidup kita ini. Ada ujian, jadi tenang aja, ada ujian. Mudahan hati kawa tenang, menyambatnya nyaman ai tenang ya, tapi pusang jua. Nah, ada jua orang-orang nang coba kuati ha, ibarat ujian tuh makin tambah tuh apakah tuh. Tapi tatawa aja, tahu aja pang sudah. Oh, ini jalan handak diterima. Apa aja bila handak bernilai larang tuh mesti dulu intan lah. Kadanya intan tuh menciar langsung kada. Intan tuh putungannya kada bagus, tapi nah digurida urang. Bilang kada ada kisah aja, kaya ibarat nang jakanya marasa sakit kira bakuciak aja lah. Cuma paling gurindanya bakuciak aja ngiong-ngiong aja gitu lah. Musti dahulu nah, hanyar timbul cahaya lalu larang nah nilainya. Larang nilainya. Emas toh. Oh, dulu ditampa-tampa urang. Lalu bagus, larang. Mun lagi nang balum tuh kada seberapa larang, cuma kada seberapa lagi. Bangunan kah apa kah bilanya urang baulah pisau kah, parang kah, lading kah, musti dulu dicatuki banar oleh tukang titip ngini tuh. Dicatuki. Udah dicatuk kaina pulang, tuntung mencatuk, sudah rapi sudah, dibanam pulang ke api, hanyar pulang diasah, digurinda atau dikikir, kikir kalau ngarannya tuh. Kikir, manusia kikir kada bagus. Kikir, ada kalau kikir kan gitu nah. Nya kikir tuh, anjing juga aja lah orang menyambat nang bakhil tuh kikir ngarannya. Karena kikir tuh itu ya, berapa bilah parang nang bilang ujungnya nang landap kan berarti anu nih, jangan kalah nih. Ada nang jadi parang, ada nang jadi pisau, ada nang tajak landap samuaan bakas kikir ini nah. Berapa ini jangan tuh tabuangnya dihalusi. Tapi kikirnya kada rusak-rusak, biasa-biasa aja nya. Kan kaya itu ja manusia nang bakhil tuh cucuk disambat kikir. Di urang hantap tarus, dia kada mau keluar. Nah, jadi urang dahulu tuh bagus, anu, ada dasarnya di urang kenapa jadi bakhil tuh sambat kikir. Dasar bujur soalnya kikir tuh kaya itu. Nya kada rusak, tapi urang rusak sudah dapat inya. Di urang dapatnya, inya kada mau keluar. Tuh kikir ngarannya. Mun batu paasahan masih anu lagi. Batu paasahan tuh masih kalah lagi. Ayam anu jua, tapi bisa habis jua. Tuh tapatut. Nah, dan lagi, nah, makanya takutan kalau mati kada baiman, banyak berdoa. Rasulullah aja berdoa macam-macam. Kalau doanya kita lah, doa Allahumma ahyina bil iman wa amitna ma'al iman wa syurna fi zumrati ahli iman bi rahmatika ya rahimu ya rahman, jar. Ada jua nang ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha husnul khatimah, termasuk jua doa supaya mati sampai, supaya mati baiman jua itu. Nah, sebabnya orang tadi kasudahan mati dan sebab beberapa perkara yang terdahulu itu dan setengah daripada bid'ah di dalam iktikaf seperti yang tersebut di dahulu itu dan yang lagi akan datang pula. Dan setengah daripadanya itu maksiat. Nah, penyebab mati kada baiman apa adalah maksiat di antaranya. Penyebab adalah mati kada baiman, ada hati itu lain kepada Allah. Yakinnya, harapannya. Kan arti bid'ah itu nang sesuatu tuh kada datang dari Nabi. Kada ada ajarannya. Nah, baharap rajaki, yakin rajaki lain pada Allah, kan bid'ah ngarannya. Karena kalau pelajaran agama apa? Pelajaran agama rajaki itu dari Allah, nang maatur Allah, nang memberi Allah, lalu yakinnya kepada Allah. Bukti yakin kepada Allah dibuktiakan yakin tuh dengan banyak beribadah dan berdoa lawan Allah. Adapun usaha nih bang, ini ikhtiar aja supaya dibarinya. Namun urang tu kadada sama sakali keyakinan, harapan, berdoa, memohon lawan Allah, lalu usaha nang dicangkali, ya bid'ah ngarannya. Urang bid'ah itu, nah ini bid'ah nang sasat. Kan bid'ah tu ada haja nang bagus, ada haja nang kada bagus, ada bid'ah dhalalah jar lah. Nah ini bid'ah dhalalah ya nang kaya ini nih. Lah gawian tu nang kadada digawi Nabi, kadada hadis Nabi atau kiasnya kadada. Maka itu ngarannya bid'ah dhalalah, seperti iktikad tadi nang manyimpang banar dari ajaran Nabi. Adapun bid'ah hasanah, bid'ah hasanah tu kadada jua pang di zaman Nabi. Cuma jar kaya ibarat tu ada suruhan dan gawian itu nang mirip digawi ulih Nabi. Sumbernya tu ada. Misalnya bamaulitan, membaca maulid, bid'ah. Kadada Nabi membaca sejarah, bujur ai, mun sidinnya masih ada bahari. Sahabatnya masih ada melihat Nabi langsung. Kadanya nang membaca sejarah Nabi, mun orangnya ada di hadapan. Tetapi Nabi membacakan sejarah bubuhan nabi-nabi nang lain. Quran kan lah, Quran. Dalam Quran tu ada kisah Nabi Musa, ada kisah Nabi Sulaiman, ada kisah Nabi Isa. Nah, Al-Quran, Allah menceritakan kisah nabi-nabi nang lain, Rasulullah pun menyampaikan, berarti mun kita pang menyampaikan, mengisahkan kisah Rasulullah. Lalu bujur bid'ah, bujur kadada di zaman itu mamuji, mengisahkan nabinya, menyanjung-nyanjung nabinya. Tetapi Nabi menggawi kaya itu tadi terhadap nabi nang lain. Lebih aula lagi kita menggawi nabi kita nang dipuji dan disambat karena beliau seafdal-afdal nang lain-lain itu tadi. Nah, jadi kalau gawiannya itu, ya bolehlah kada dikatakan apa ngarannya, nang tujuan, nang apa, bendanya itu ya bolehlah bid'ah, tapi gawiannya kada bid'ah. Nabi pun mengisahkan. Tahu lah urang kada Nabi mengisahkan kisah Nabi Musa, Nabi Isa, kada sejaman nah ini. Nabi Musa tuh angkon nang paparak. Nabi Musa itu kalau kada salah lah berapa ya? 4000, berapa ribu tahun sebelum Nabi, liwar jauh lawasnya. Tahu kada kita kisahnya? Ya kada, Nabi sidin bisa jua nang lawan Quran, melihat Quran langsung wahyu dari Allah Ta'ala. Nang mengisahkan nabi-nabi lah, ada jua nang lawan sidin langsung Tuhan, ngarannya diskusi. Nah, itu ngarannya bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah, bid'ah tapi bagus. Kenapa maka bid'ah bagus? Karena ada aja nang di zaman Nabi nang modelnya kaya itu, miripnya kaya itu. Nang modelnya kaya itu, miripnya kaya itu tah. Nah, contoh lah, abah kita bahaul kai kita, wajar kah lah? Lalu kita nih misalnya, abah kita meninggal, lalu kita indah mahaul abah kita. Kenapa jua kami kada bahaul abah kok, abah kan? Apa sidin kada ada jua mahaul sidin, biar bungulnya nenek, mun sidin hidup lagi. Adanya ada pang orang mahaul itu. Tapi sidin mahaul kai abah sidin. Nah, kita manuruti kebaikan-kebaikan disuruh lawan urang tuha itu. Nah, karena sidin mahaul kuitan sidin, kita pun mahaul kuitan sidin dan mahauli sidin. Karena sidin kaya itu lawan kuitan. Rasulullah menceritakan nabi-nabi sebelum sidin, kita pun lebih utama menceritakan kisah sidin. Karena pertama nabi kita dan kedua sidin lebih utama daripada nabi nang lain-lain. Itu bid'ah. Ada ngaran bid'ah. Dan setengah daripada maksiat yang zahir dan batin, pulang penyebab mati kada beriman tadi. Nah, makanya jakanya kadada ancaman kaya ini, nah, jakanya kita nih pabila mati nyata ke surga, ayo kada apa-apa kita maksiat napa apa kada digawi. Tapi ada bahayanya maksiat ini. Nang penyebab mati kada beriman tuh gara-gara ini. Maka bila mati kada beriman tuh kada kawa lagi dikikirimi apa aja, kada kawa. Menyumbayangakan 5000 urang misalnya, menyumbahyangkan tuh maundang urang 5000, luar biasa kalo ibadahnya. Kemudian pulang batunggu di urang tuh 3 malam tuh 7 malamnya kada 3 tahun, duitnya banyak. Sabulan digawinya. Tunggu, nyumbayangakan. Manalakin, ni urang paling batiga, ni kada 12 misalnya. Yang kaya batadarus di kubur. Daripada handaknya tuh inya manyalamatakan kuitannya, misalnya nih ada urang bakti. Kemudian pulang lagi apa? Bahilah, nah, umpat jua inya, kada nang sakali aja, kada. Dua tiga kali dihilahkannya kuitannya tadi. Maka amas itu kalau pang misalnya nang model nang dibariakan, dibariakan tapi dibulikakan, dihadiahkan bahasa tuh, kada kaya itu dasar dibariakannya budas. Sakilo saurang, nah, dapat tuan bahilah. Dasar mau bulik lalu, ampih itu bahilah. Bahilahnya ampih langsung, wah, baduit sudah. Inya kan nang buli bahilah urang miskin, baduit kada kalah. Bahilah itu lain daripada jakat. Urang manarima jakat walaupun sugih, mun ada masuk di dalam nang dalapan, bulih haja. Ya kalo, urang manarima jakat misalnya ini sugih ja. Nah, tatapi ada salah satu nang termasuk dalapan asnaf tu bulih. Kenapa sidin sugih maka manarima jakat? Tapi inya masuk dalam fisabilillah, bulih karena sabilillahnya itu dibari jakat. Tapi kalau bahilah apa? Mun sugih bulihlah kada, karena itu fokus bahilah itu bagi orang nang miskin. Makanya gin bahilah itu bahasa lainnya bayar kiparat. Kiparat tu kadada nang dibulihakan kepada nang sugih, pasti orang miskin. Untuk bari kiparat. Ampihan bae lah. Apa mun nang sakilo dibari amas. Ya, kada baik kada ampihan, jadi ngalih mencari bayar. Daripada sugihnya misalnya, daripada handak selamatnya. Jangan diberikannya, diberikan aja sekilo seorang diberikan. Bah, bah, bah. Masing-masing ada nang batoko, ada nang apa ngarannya, ada nang nukar kabun, macam-macam. Belum sakilo dapat amas. Berapa duit wahini sakilo amas? 5 tahun mencari kada ada lagi nang itu orang wahini. Sakilo seorang dapat. Kan daripada handak menyelamatakan tu lah. Apalagi lah, Mak Arwah lah. Mak Arwah di mana? Kayaknya kada ke rumahnya lagi Mak Arwah. Kada muat rumahnya atau orang lapang. Setiap kampung diandakinya makanan. Nang masaknya, nasinya, iwaknya, suruhnya makanakan, suruhnya betahlil hagan abahnya tadi. Setiap kampung, kabupaten misalnya. Nah, itu aja sehari sampai 3 hari, kemudian 7 harinya, kemudian 25 harinya, kemudian 40 harinya, kemudian 100 harinya. Komplit, bahaulnya kayak itu jua pulang. Seprovinsi misalnya. Diandakinya makanan tadi di kampung, orang kada kawa adanya lagi, jadi kada mikirakan parkir macam-macam. Terus itu aja di kampung masing-masing aja, mahauliakan abahnya makanannya. Tapi orangnya kada baiman matinya. Orang matinya kada baiman, kadada hasil semua. Kadada hasil semuaan. Kosong hasilnya. Kan makanya kalau mati baiman, Bang, sebaliknya kalau orangnya mati baiman, jangankan diperhatiakan, kada diperhatiakan aja tuh tetap untung. Nya kena ada nang bahaul, Mak Arwah, ada kena nang bahaul, nang doanya tuh jamil mukminin al mukminat jar, wal muslimin muslimat. Maka setiap doa ada gitu. Taumpat inya bagiannya. Hah, mun mati baiman, biar dibuang orang aja tetap aja selamat. Mati nih kada dihirani orang. Mati kada dihirani orang, dibuang orang tetap selamat. Orang Mak Arwah, orang mahaul tetap dapat rejanya. Karena doanya di situ ada muslimin muslimat itu. Tapi mun kafir, Bang, samuaan prai. Makanya liwar ruginya, liwar celakanya bila mati dalam keadaan kada beriman. Liwar untungnya bila mati dalam keadaan beriman. Napa apa tadi mati supaya beriman? Di antaranya iktikad, keyakinan jangan berubah kepada Allah. Buting. Dan kedua, jangan menggampangkan, apalagi meremehkan, apalagi mengerjakan maksiat. Karena itu penyebab mati kada beriman. Makanya bila tegawi nang jadi dosa bertaubat, minta ampun, beristighfar. Karena ini bahayanya mati kada beriman, dosa ini kada kawa dientengkan. Dan manakala sunyi seorang hamba Allah Ta'ala itu daripada perhimpunan sebab yang demikian itu, dan jikalau menyangka ia bahwasanya telah suci daripada yang demikian, maka itu munafik, karena dikatakan setengah ulama, barang siapa mendakwa akan dirinya itu sejahtera daripada sifat munafik, maka itulah orang yang munafik. Nah, jadi walaupun kita ini berusaha sehebat-hebatnya dalam kebaikan, menuntut ilmu siang malam, mengerjakan apa yang diajarkan dalam ilmu agama selalu dikerjakan, tetapi jangan merasa hebat, itu tetap wajib ada. Tetap aku ni kada baik lagi, aku ni banyak salah, pada liwar baiknya udah nih. Beribadah tuh rajinan, ilmunya hebat, cangkal, rajin, urusan ilmu, urusan ibadah rajin, tetap aja lagi merasa kada baik itu penting adanya. Karena bila hati itu merasa baik, kenapa jadi kalau kita nih lah berjalan di jalan nang baik, berjalan di gawian nang bagus, lalu kita merasa baik, kenapa jadi dikatakan munafik? Nah, barang siapa mendakwa, mendakwa itu merasa akan dirinya itu sejahtera daripada sifat munafik, maka ya itulah orang yang munafik. Kenapa ya? Apabila kita nih, padahal ini baik sudah nih, dasar baik katulnya. Hidup nih baik sudah, di jalan yang baik sudah, ilmu hebat, ibadah hebat, merasa selamat, apa, merasa dirinya itu baik sudah, merasa baik sudah mendawanya, merasa dirinya baik dah. Kenapa jadi masih ada munafiknya? Di mana pintangan munafiknya? Di merasa dirinya toh munafik. Merasa dirinya baik, padahal nang manggarakakan tadi kadada jua kecuali Allah. Mulai manggarikikakan tuh di hati Allah, manulungi kawa manggawi Allah pulang. Sekalinya baya ada hasil lalu mengaku. Nah, di situ munafiknya timbul. Jadi aku ni tatap kada apa-apa, nang hibat tu hanya Allah. Nang nampak hibat tu lawan diriku ni hanya kemuliaan Allah, kehibatan Allah. Mun aku ni tatap ai kada bagus jua. Pabilanya kawa kaitulah, jadi apa haja kada mau sombong. Nya kadang-kadang ya jurang tu taakui itu nah. Dan kata setengah ulama bagi setengah orang yang arifin, "Inni akhafu ala nafsi minan nifaq." Faqala, "Law kuntu munafiqan lama khiftun nifaq." Artinya bahwasanya aku takut diriku jadi munafik. Maka kata setengah orang yang arifin itu, "Jikalau engkau munafik, niscaya tidak engkau takut akan jadi munafik itu." Jadi ujar ulama nih, ada ulama bapandir lawan wali. Ujar ulama bapandir lawan wali. Ya, guru lah mungkin, mungkin nih antara murid lawan guru. Cuma gurunya wali nih sudah. Ujar nang murid ini, nang ulama nih, ulun nih takutan banar kalau tegelincir masuk ke dalam gulungan urang munafik. Ulun takutan, ulun takutan diri ulun nih jadi munafik. Ujar sidin, ujar nang wali ini, nang guru, nang wali nih menjawab, mun ikam marasa kada munafik, mun ikam kada takutan kalau munafik, itu ngarannya munafik. Kan jadilah kelasnya orang itu ya berbeda. Terkadang bagi kita itu bagus masih, tapi bagi kaum nang, bagi orang-orang soleh itu, itu masih salah lagi. Kita ini kan pandangan awam, apabila sudah mengaji, kemudian ilmu itu dipakai, nang wajib, nang bagus dipakai, nang kada bagus dipakai, itu sudah bagus kalau tuh, sudah beriman, sudah Islam ngarannya. Tapi bagi kaum, bagi orang wali-wali, bagi arifin, bagi orang wali-wali itu belum lagi hatinya kaya apa. Mun hatinya masih haja menggawi nang bagus itu aku, menggawi nang kada bagus pun aku, menggawi nang bagus aku, meninggalakan nang kada bagus pun aku jua, itu munafik masih. Munafik masih. Nang kada munafik tu nang kaya apa bagi mereka? Nang kada munafik bagi mereka itu adalah mati. Mati. Kita ni mati. Nang nampak apa? Nang nampak hanya kebesaran Allah. Tapi didasari dengan syariat tadi. Jadi mengerjakan ibadat itu Allah Ta'ala hakikatnya nang memperbuat. Menjauhi maksiat itu hakikatnya Allah Ta'ala jua nang memperbuatnya. Kita nih jadi kawa menjauhi maksiat karena Allah Ta'ala jua hakikatnya memperbuat. Melaksanakan ketaatan hakikatnya Allah Ta'ala jua. Jadi kitanya pang kada apa-apa. Jadi perasaan kaya itu, kada nang wayah menyambat aja kaya itu tuh. Dasar kaya itu. Jadi dihina urang kada apa-apa, dipuji urang kada apa-apa jua. Karena seorang mati. Aja urang mati tuh dilakunakan kaya apa aja, ditimbai kada apa-apa jua, kalau sarik kada. Ya apa ya, kenapa itu? Jadi mun kaya kita nih, kalau pandangan orang-orang nang di atas lah masih balamana, makanya gin kadudukan urang tuh hibat. Nang kaya kita tuh lah kada tapi baduit, lawan kelas lawan urang baduit. Tuh lain banar tuh. Kita baisi sapida motor, uma asa hibat banar tuh baisi sapida motor. Sayang menyayangi, dibasuh lah, diharagu banar, menjalanakan baapik-apik, macam-macam. Kita tingkatan nang kada sugih, lalu asa hibat banar baisian itu. Tapi bagi orang nang sugih, sapida motor, ada apa-apanya, dihujanakannya, dipanasakannya, diapai, kenapa? Karena itu kadada haraganya lo dinya. Dinya udah nang helikopter. Hah? Tingkatannya lain karena kelasnya orang beda. Artinya kita kada boleh, mun urang tuh udah makam wali, oh, hebat banar sudah. Lauk jauh banar lawan kita. Di urang dasar bigi sabigian. Hebat mun kita nih ya kerja non dipapatutakan aja hebatnya. Nah, kaina tuh hanyar naik tu martabatnya bila sudah kaya itu tuh. Bila sudah belapas kaya itu tuh. Bila sudah belapas kaya itu, pokoknya nang baik itu Allah Ta'ala memperbuat, nang kawa menjauhi nang kada baik tadi, menjauhi maksiat tadi, itu karena anugerah Allah jua sesuai dengan la haula wala quwata illa billahil azim. Nah, itu sudah kawa kaya itu, memisah kaya itu tuh kawa sudah, memisah kaya itu kawa. Aku ni apa? Aku ni mati. Nah, bila kita ni merasa bujur kada apa-apa, kada badaya apa-apa, nang terjadi itu adalah semata-mata kebesaran Allah. Nah, di situ kan hanyar naik nang bujur, lalu perasaan tuh naik di situ, nang bisa kawa Allah aja lagi nang dipandang. Ini jalannya ini dulu. Tahapannya tuh. Ada aja seorang lagi ingatan nih. Tapi nang terjadi itu kekuasaan Allah misalnya. Kena naik ke makam. Nah, itu orang makam nang di atas lagi. Kada tahu urusan lagi, ya nang jaka ibarat tuh memandang nari lagi nah, memandang. Itu masih berjarak lagi memandang, ada kira nang sampai banar, nya kada memandang lagi, kada tahu apa lagi pang, Allah tuh pang lagi ada di hati. Kaya kita telah anu melihat jauh-jauh lawan cahaya. Cahaya napa lampu. Wah, asa nikmat banar tuh melihat jauh. Tapi kadang-kadang sudah di dalam cahaya situ, kita di bawahnya itu asa kada apa-apa lagi, asa kada nang. Coba orang musim kadap, rahatan kadap kok. Ditimbulakan cahaya, wah, asa anu banar. Tapi mun kita sudah berada dalam cahaya ini nah. Kaya malam tadi berarti banar lampu nang benyalaan ini nah. Berarti banar malam tadi, inya kadap pang. Baya timbul matahari, kaya kada ada artinya lagi nih. Nah, kaya itu jua, karena sirna dengan cahaya itu sudah meliputi. Urang makam nang lawan Tuhan dekatnya itu jua. Tapi ini makam nang urang tinggi pang telah, cuma mudahan ya kita disampaiakan Tuhan nang kaya itu. Bah, sudah makam kaya itu, tapi takutan pulang, pulang tetap aja takutan. Itu kan kita diperbuat kalo. Jakanya di saurang ampunnya, hak patin di kita udah tenang ha. Ada ini biar makam nang di atas kaya itu udah tetap ai wali-wali takutan karena inya diinjami aja perasaan itu tadi. Diperbuat banar aja, bukan nang ampunnya asli tuh. Angka kita tuh misalnya lah, besapida motor, sapida motor kita injaman, bah, tapi kawa baagak banar. Handak baagak banar, mesti ada ampunnya, eh, jarang sini nah, sapida motor tapakai, hanyar tapandiri bibinian udah. Lalu besupananan banar baagak nih udah. Kawalah kita baagak, kawalah kita bakoyo, kalau kita basombong-sombong, mun kita mengerti bahwa ini adalah pinjaman. Nah, di situ makanya setinggi apapun martabat, tetap lagi ada kekhawatiran. Karena nang hibat ini cuma gambaran aja, bayangan aja, mazhar aja daripada ilmunya Allah, daripada kasih sayangnya Allah, daripada hebatnya dan mulianya Allah. Itu aja. Oh, jauh banar lagi, jauh banar kita lagi nang kaya ini nih. Tapi mudahan ai mun Tuhan mahandaki itu nya ditarik. Nya bila Tuhan tuh mahandaki ditarik, kada proses, kada proses, nya ada murad, ada murid. Kalau murid tuh proses panjang, beribadah ini, jauhi maksiat ini, hatinya harus kaya ini, keadaannya kaya ini, hiasi dengan kaya ini. Oh, itu proses tuh murid ngarannya. Bahasa tasawuf lain ngarannya salik. Tapi ada nang ringkas, nang jalan nang nyaman, majzub ngarannya. Jazab ngarannya majzub. Itu majzub kada paham, kada paham nang kaya itu, kada paham kaya itu, tapi timbul nang kaya itu. Langsung aja nampak lawan Allah Ta'ala perasaannya. Itu majzub ngarannya. Perjalanan orang lawan Tuhan, Tuhan gitu. Cuma sehebat-hebat makam majzub itu pulang, sudah urang makamnya majzub tadi udah berjalan majzub, tetap pulang berada di salik pulang karena menahani jazabnya tadi. Nang kaya Rasulullah apa? Sudah sampai ke hadrat Allah, buliknya malah makin beribadah sampai bangkak lagi batis. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, nya ngaran kitab Ini anu pang lah, kitab ni ambilan daripada karangan Imam Ghazali pang. Jadi Imam Ghazali, merek sedikit-dikit Imam Ghazali. Inya ambilan daripada sidin, daripada Imam Ghazali. Qutubul Ulum, Imam Ghazali itu Qutubul Ulum, kutubnya dalam urusan ilmu. Nang kaya apa sidin, tapi hanya kebesaran Allah pang pulang lah. Kebesaran Allah tuh, umur tuh kada panjang, mana 55-an aja kurang lebih Imam Ghazali ini hidup. Umur sidin tuh 55-an aja, tetapi ilmu nang didapat sidin bermanfaat bagi sejaman sidin, bermanfaat bagi orang nang sesudah sidin sampai ke akhirat. Mun urang sugih aja, kira-kira habis apa sudah. Mun sampai Imam Ghazali berapa tahun, berapa Imam Ghazali itu ya? Tahun 500-an lah. 1000 tahun sudah. Adalah urang sugih, apa, hartanya 1000 tahun sudah. Sudah ada lagi. Panyanyugihnya di dunia misalnya 1000 tahun, mau bisi apa, wahini nah, sampai wahini misalnya warisan nang sugih aja lagi urang. Ada Imam Ghazali ini 1000 tahun lah meninggal habis, apa, kurang lebih 1000 tahunan lah meninggal sudah. Banyak banar lagi nang wali-wali sebab mempelajari ilmu sidin ini, apa, karangan-karangan sidin, ilmu-ilmu nang ditulis sidin. Banyak banar nang jadi wali. Hah? Artinya warisan ilmu tu jauh lebih hebat daripada warisan harta. Kalau warisan ilmu itu menyebabkan bagus, baik, selamat. Tapi kalau warisan harta bisa-bisa menyebabkan celaka dan mudarat. Adalah rajin urang nang barabut, abahnya mati atau kainya mati, lalu si anak tadi bematian marabutakan warisan ilmu. Kadada nang rajin bematian itu bawa warisan tanah, harta. Mun urusan ilmu kadada. Jadi urang mun nang diwarisakan tu ilmu dasar bujur-bujur mauntungakan sebabnya. Artinya kita ni mewarisakan kebaikan-kebaikan, mencari aku ni tuh hai kada kawa memberi ikam manukarakan itu ini ini, tapi aku menyakulahakan aja. Nah, itu hebat lagi. Jangan kuitan tuh dipandang aku lapang jar sabatang warik hidup hidup hidup. Kara tu kan warik kara. Sebatang kara, aku kaluar daripada parut kuitanku kada dapat apa-apa. Tapi nang manyakulahkan tu siapa? Tapi nang mandidik siapa biayanya? Kaluarnya tu sebab siapa pulang? Jadi jangan kena mangalahakan kuitan, kalau pang misalnya kuitan tu dianggap apa-apa. Aku ni ikam tahu lah, aku ni jadi kaini kalau pang sebab kuitanku kada. Bungulnya. Saurang timbul tu sebab siapa? Menyasal kuitan bisi anak. Uma jar nang kuitan tuhuknya aku mahajan bahari. Hanya sampai sakaluarnya bahari kan kada nang kaya bahari. Bahari kan urang baranak mati-matian kalau mahajan. Nu wahini kan bila kada mampu lagi, lariakan ka rumah sakit, dioperasi. Jadi, nah kaini babaya kaluar, baya sukses, baya kuitan kada dianggap apa-apa aja. Jangan, sehebat apapun kuitan tetap berjasa besar. Walau misalnya badilahirakan sidin dibuang sidin, beri muar mana sidin putungan ini, kada rila aku bisi anak kaini. Nya napa abahnya putih, mamanya putih, baya nang kaluar hirang anaknya. Ah, kada rasa mah kada rila sidin bisi anak ini. Dibuang sidin. Dibuang sidin, kasak apa, kasak pohon pisang, kasak sidin. Tadapat urang, sakalinya inya ni nasibnya bagus. Tadapat urang, urang ni bujur memperhatiakan, disekolahkan urang, dididik urang sampai sukses. Sampai sukses. Baik baduit macam-macam, datang abahnya mencari umanya. Ikam anakku jar, mengaku. Mangaku. Imbah udah mangaku tu kan sakadar mangaku aja nang mambuang nini. Anu pulang maambil sini ja kunci kandaraan kam, kupi ku bawa hagan ko. Nah, nang anak tadi kaya apa? Wajib mambariakan karena harta anak iya harta kuitan karena sebab saurang ada adalah sidin tadi penyebabnya. Jadi kada kawa nyamannya pian mambil urang datang udah nyamannya lagi bahari mambuang bangsat ini. Karena kasarikan itu kan kaya bahasa aja. Jadi bang orang bahasa nang bagus. Ada boleh itu durhaka tatap dalam aturan agama. Jadi nang kaya apa kah perilaku kuitan tu tatap anak wajib bakti. Kada mahirani kah. Nya nang kadang-kadang tu banyak jua terjadi. Apa jadi lawan abahnya umanya kada perhatikan karena ya kan, apalagi mun misalnya jar nang kuitan aku liwar bahari sayangnya lawan anakku tu, tapi kaya apa keadaan kami kada mencukupi waktu itu, paksa ai kami bariakan. Makinnya ya, mun nang kaya itu, ini dasar muar jua nang kuitan. Napa ya nang kuitan banyak kaluar nang kaya ini mustinya. Lalu dibuang sidin. Babaya sudah sukses, babaya sudah hibat, lalu sidin datang handak mancari saurang. Wajib, bahkan kada usah datang, saurang nang mancari. Saurang nang mancari, abahku bahari mana lah nang mambuang aku tu. Tapi kan bakti, kada bukan balas dendam, kada. Wajib bakti. Apalagi mana misalnya kawin ka lain aja, kami ja bahari lagi kakanakan, ditinggalakan abah udah babini ka lain, kada dihirani sidin lagi. Jadi kami lawan abah kada tapi mahirani jua. Oh, kada boleh, tetap durhaka. Sabada pulang nang uma jua pulang malah melajari anak durhaka. Ikam jar pabilanya baik lawan abah kam, aku kada rida, jar nang kuitan. Kaya apa am kaya itu? Ujar nang mamanya nih, mamanya nih sangkal banar ditinggalakan lakinya babini bahari. Sampai wahini misalnya sangkal aja lagi, sampai mamasani ka anak, bila ikam baik lawan abah kam, aku kada rida, jar nang uma. Kaya apa itu? Bulih dilanggar. Karena itu maksiat suruhannya. Bapak, kaya apa sih kada rida tu mudarat lah? Kada, karena bertentangan dengan Tuhan. Inya nang mudarat itu sesuatu nang secucuk dengan apa jar Tuhan. Bila sesuatu nang bertentangan dengan Allah Ta'ala, itu kada mau mudarat. Karena nang mamudaratakan itu Allah, nang manyaman, mauntungakan Allah jua. Betabun-tabun, jangan. Mun handak bagus, betabun-tabun aja. Kaya apa ti jar aku jar mun baik lawan abahku, mamaku sakit hati jar. Kaya apa nih mun mama sakit hati? Kada apa-apa. Karena nang durhaka lawan kuitan itu, kuitannya sakit hati nang memang kada baik pada pandangan agama. Atau misalnya kada di agama tu kadada hukum. Misalnya baik kadada jua dikatakan di agama, jahat kadada jua. Lalu kita gawi sakit hati kuitan tu durhaka. Tapi kalau kuitan kita sakit hati gara-gara kita melakukan nang baik di agama, itu kada apa-apa. Karena apa? Karena itu bertentangan dengan nang dicintai Allah. Nang dicintai Allah. Sakit hatinya tu lah, sakit hati kada bujur, nang bagus. Nah, kuitan menyuruh anak-anak lah, tu nah abah ikam. Abah ikam nang kaya itu. Lawan pulang lah, jangan dikisahakan. Jangan dipancing anak tu supaya durhaka lawan kuitannya tu, jangan. Nah, ini sama lawan guru nih, wahini macam-macam pulang kada. Di HP kah di mana kah. Jangan, urang bahari itu kada membuka kasalahan guru-guru nang lain. Karena pabilanya membuka kasalahan guru-guru nang lain, kena malatih nang masyarakat ini kada baik lawan tuan gurunya. Pabila kada baik lawan tuan gurunya, lalunya kada maasi. Wayah ini lawan nang ini, nang disambat dicelanya ini kada maasi, akan datang nang saurang kena. Kanapa jadi akan datang nang saurang? Karena kita nih ada lah lepas daripada nang jahat, jahat, jahat. Nah, di situlah timbul kena kadada katokohan. Pabilanya di kampung tah kadada tokoh lagi nang diasi, nang didangari, nang dituruti ulih masyarakat, masyarakat tu kacau kena. Paham-paham si sasat-sasat nitu timbulan. Kanapa jadi gampang di kampung tu ajaran sasat ada? Inya masyarakat kadada nang didangar, kadada nang diasi, kadada nang dipanutinya. Coba jakanya misalnya ada masyarakat tu ada panutannya, ada ulama ini, ada guru ini, itu nang jadi panutannya. Pabila kada cocok lawan sidin, jar sidin jangan diumpati pangajian itu, selesai sabarataan, kada payu, kada masuk. Tapi kalau sudah kadada lagi panutan, siapa nang didangar lagi? Kadada lagi, lalu sakahandak. Nah, sedangkan orang-orang nang maajarkan sasat itu, inya bagus caranya, promosinya bagus, lalu tertarik kawan-kawan. Jadi panutan tuh harus ada di kampung-kampung, di daerah-daerah nang bujur-bujur didengar, diasi, dituruti. Orang handak jadi panutan nang bagus itu, ini bagi urangnya nih, urang nang handak jadi panutan nang diasi urang, nang dituruti urang, nah, nang diasi urang, nang dituruti urang, nang didengari urang, nang kaya apa panutan itu? Pertama, beilmu. Dan kedua, takutnya lawan Allah bujur-bujur. Bujur-bujur menjalankan hukum Tuhan tuh. Jangan di orang banyak aja, jangan di penyampaian aja, sambil amalkan. Dan kedua, pikirakan tarus keuntungan urang, keselamatan urang, kebahagiaan urang. Jangan kada peduli kita lawan doa, lawan apa. Nah, hati orang itu condong kepada kita, kita bedahulu lawan Allah dan perhatian orang. Tapi ini cuma jangan diunting, itu jangan. Apa rahasianya orang itu dicintai oleh orang lain? Rahasia nih, di antara rahasia orang lain itu dicintai orang. Siapa aja sayang, siapa aja hormat, siapa aja baik. Apa rahasianya? Hubungan baik lawan Tuhan, baik bujur-bujur sebuting. Dan kedua, perhatikan orang itu. Bano, hani ibadahku ni hagan orang Islam berataan. Doakan orang Islam nang pina sakit, didoakan. Padahal kada patuh, kada mengirim, kada lawan seorang apa-apa, kada ada. Tapi perhatian terus. Sebesar kita perhatian kepada orang, sebesar itu jua Allah mengarahkan hati orang lawan kita. Nah, itu kalau orang handak jadi panutan, tapi bujur-bujur handak jadi panutan, kenapa? Hagan orang supaya kembali lawan Allah, lawan Rasulullah berataan. Kada apa-apa itu. Terus. Nah, jadi masyarakat itu, nang orang sudah jadi panutan kada boleh saling menghina, mencaci pulang. Kena hancur nih cagarnya masyarakat. Dipuji. Makanya orang dahulu tuh ditutupi. Ada ya, maka jalan kadang kada, nabi kada, malaikat kada, buhan guru-guru nih. Ada ya, cuma jangan dikuyahakan. Mun handak didatangi, kenapa ini? Jadi orang bahari itulah apabilanya ada misalnya, "Eh, guru, kenapa guru?" "Eh, ini ya, jangan itirat, kena katulahan." Nah, kenapa jadi ditutup banar bila kada kaiban? Supaya menjaga hati manusia ini selalu hormat, selalu memuliakan, selalu maasi lawan guru-guru itu. Ya, satu aja kena dirusak, jadi rusak semua. Nah, ini gampang orang di HP itu mau, "Oh, ini guru ini kayak apa? Oh, ini guru ini, ini, ini." Ikam apa gitu lah. Satu aja manfaat lawan orang itu baik, anggap orang. Cuma paling kita kayak itu, guru anu tuh kayak, "Oh, situ jangan ditiru, itu ilmunya luas." Jadi kita kan jangan niru. Lalu masyarakat tuh bila disampaikan kayak itu tetap hormat, tetap memuliakan, tetap menganggap hebat. Jangan kena, "Oh, itu salah, ini, ini, ini." Jangan. Itu merusak termasuk. Karena rusaknya masyarakat kadada panutan, itu merusak kena kehidupan akan datangnya. Kacau, nang kaya apa aja. Apabila sudah kadada nang diasi itu, habis aja sudah. Kalakuan sakahandak, aliran sakahandak, masukan urang. Kan guru, di mana kita nih, bahari kan guru-guru, guru anu kan, oh, kada itu tugas. Itu. Dari itu. Guru Haji Ibad bari masuk apa? Sini pemerintahan, partai, kampanye, sini mana? Napa guru Sekumpul, guru apa-apa, napa pandiran? Guru Ibad itu ditugasakan paguruan. Tahu bahasanya? Guru Ibad itu ditugasakan guru, paguruan-paguruan untuk memasuki pemerintah supaya manasihati nyaman. Karena pabilanya kada dimasuki, ngalih manasihati. Nah, lalu kan sangkaan masyarakat bagus, tetap hormat, tetap diasi, tetap aja boleh. Kayak itu caranya. Dan memang kenyataan jua pulang itu. Kenyataan jua. Cuma orang dahulu tuh kayak itu. Nah, jadi takutan munafik tadi. Dan dari karena bersabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, jadi ilmu tadi bagus, nang diwarisakan tu ilmu mauntungakan, menyebabkan bahagia. Artinya nang bagus kita ini ya pengajian, kakanakan belajaran agama. Ini insya Allah sejahat-jahat manusia, bilanya ilmu agama tu ada haja masuk di dalam talingan dan masuk ke hati, itu ada harapan kena jadi bagus. Ada harapan jadi bagus. Kalau urang tah bisi tabungan, bisi tabungan, sasakit-sakit urang bisi tabungan, tanyaman kena daripada urang kada bisi tabungan apa-apa. Tabungan ilmu ada. Inya bisi tabungan, urang ni bagawi asalnya. Tapi dalam bagawi ni sampat manabung. Imbah itu ampihnya bagawi, tabungannya ada haja, kada bagarak-garak nih. Ampih bagawi. Nah, baramian apa kejahatannya apa, ampih bagawi, lalu inya kadada nih makan-makan, masih ada lagi tabungan harapan untuk bailanja. Coba mun kada batabungan apa-apa. Nah, tabungan nang terbaik dalam hidup kita ini, nang menyebabkan kita bisa kembali kepada kebaikan itu adalah ilmu. Ilmu. Jadi belajar barang ai. Belajar, suruh belajar. Pesantren di mana-mana ini kami banyak. Banyak haja pesantren, ternyata macam-macam kan caranya pesantren tuh. Inya salira macam-macam. Jadi bagus haja pesantren tuh nang macam-macam, ada nang bercampur umum pesantren nih, ada nang malulu agama haja, ada nang punduk, ada nang kada punduk. Itu bagus haja. Nya salira macam-macam kalo. Jadi ya kalo anggaran samuaan Islam ini belajar agama. Ada nang kada punduk, nang bulang bulik haja, bagus haja. Nya ada nang aur haja kena. Di situ kawa masuk. Ada nang harus punduk, lainnya itu kena ada nang nya ada nu situ. Aku jar asa hawai mah belajar mau sajam 2 jam haja. Nah, ka punduk bener bener. Ada. Ada jua nang aku jar, misalnya, anu, mun malulu agama ni kada tapi anu jua, aku handak, kalau handak beijazah umum apa kah, kalau handak jadi pambakal kah apa kah misalnya. Tu ada yang sekolahan lain pesantren nang bercampur umum ada, langkap tu bagus, jadi salira tu macam-macam. Ada nang babayar, ada nang kada babayar. Nang kada babayar, misalnya ujar nang kada babayar nih, ujar nang kada babayar, aku nang rajaki kok kabilang babayarnya haja, kaya apa handak manyakolah anak. Ada nang kada babayar, masukakan. Ujar nang baduit ini, aku mun kada babayar tu jar, aku bilang asa kada taungkusi anak, asa kada taparhatiakan anak. Oh, masukakan nang babayar, ada jua. Jadi samuaan bagus haja, kada nang kada bagusnya. Nya ngaran zaman wahini lah, zaman wahini ni kita ngalih sudah membandung nafsu tu, ngalih sudah. Makin anu kalau ni jangan tu makin dahsyat godaan karusakan nih, makin dahsyat godaan manggagahakan nafsu masing-masing nih. Jadi kita aja kan tu bisa-bisa apa ngarannya, maakali tu supaya bujur-bujur nang kaya apa kah tatap masuk itu, tatap belajar. Ai nang kaya urang tu lah, liurnya kada nyaman. Liur pahit, masing-masing ai apa nang dikahandaki itu. Mun sapasal misalnya mana liur kada nyaman, mana wadi haja ada. Ini mau kada makan, coba aja kah misalnya liur kada nyaman, coba bawa ka pasar. Nah, ada walut basambal di pasar. Ada paisan patin, ada gangan sop, macam-macam tuh. Ka situ pilihannya banyak, ada kena satu-satunya tabuka. Usahanya jaring. Jaring ada kapingin, babaya nukar sapiring habis. Nah, hidup apa? Sapiring jaring habis. Nah, itu jua wahini kita nih kaya apa, jangan jadi jangan sama pesantrennya mun kawa. Adalah nuansa-nuansa masing-masing. Nya ada jua urang tu nang kada, bah, kada kaya bahari jar. Urangnya jua kada kaya bahari. Nang disurungi lain pada bahari. Urang bahari masih, nah, kada tapi ada lagi nang menyebabkan rusak-rusak nih. Wayah ini nang menyebabkan rusak nih banyak, sedangkan manusianya udah banyak tergoda jua. Jadi lain pulang. Ubat tadi kita takuni dokter tuh. Ubat tuh. Bahari kada banyak penyakit. Bahari kada banyak penyakit. Cuci darah bilang kada tapi ada, kada tadangar bahari cuci darah. Cuci darah tuh kada tapi kada tadangar. Mana ada mesin cuci darah? Di Rantau nih kada ada mesin cuci darah. Di Kandangan kada ada. Bahkan di Banjar gin kadada, ka Jawa karena penyakitnya tapi ada. Mun wayah ini pang, jangankan di Banjar, di Rantau ni aja gin hibak tarus ya cuci darah daripada saking banyaknya penyakit tuh. Nah itu, jadi kada kawa menyamakan bahari. Mun handak nang bahari ada kan pasti hidup lagi. Cuma kan masing-masing pulang nah. Nabi gin menghargai, apa ada hadis Nabi, Nabi ja mengingat waktu suatu saat menangis sidin. Lalu sahabat betakun, kenapa jadi menangis? Oh, sakali sidin rindu lawan nang siapa ngarannya, ada dangsanakku jar sidin, ya kalo, ikhwani jar, dangsanakku jar sidin kena. Siapa kami ya? Kada jar Nabi, bukan kami, sahabatku. Siapa nang pian rindui sampai menangis nih? Nah, ini jar Nabi, ada di satu saat nang rusak sudah keadaan tuh, tapi nya padahal inya keadaannya inya tuh hidup di zaman nang rusak, tapi inya tatap lawan aku aja lagi pendiriannya, maasi ajaranku aja lagi, maumpati apa jarku aja lagi, padahal inya kada melihat kaya buhan kam lawan aku, kada sejaman lawan kaya buhan kam lawan aku, tapi inya tetap berpegang, itu dirindui oleh Nabi. Kan jadi semakin rusak keadaan pengaruh dunia, semakin ada yang bertahan dalam ajaran itu, semakin dicintai oleh Rasulullah. Nah, itu yang penting. Kada wali tuh, misalnya wahini tuh kada wali, tinggal baamal baibadah aja rajin tuh sudah hebat banar walau kada wali, karena ujiannya ganal banar. Ganal banar kawa baibadah. Apalagi mun nang pamuda-pamuda nih, nang anum-anum, nang ujiannya macam-macam. Nang ujiannya, godaannya macam-macam, hiburan di mana-mana, nang mengganggu ibadah nih, nang menyebabkan hati kada, hati jauh daripada ibadah nih banyak banar. Inya kawa bertahan jadi ibadah, hebat banar. Hebat banar. Hakun lagi masih memunduk tuh hakun. Raminya di luar tuh, urang di luar raminya, ada hiburan ini, ada hiburan ini, ada ke sini, macam-macam hiburan nih, rami-rami. Inya kawa bertahan lagi. Nah, hebat lagi tuh, nang kawa aturannya, duitnya banyak, alatnya ada. Oh, itu kawa inya hidup, belajar, beribadah, itu hebat lagi. Di zaman nang ini nih, ya kaya urang bakalahi itu musuh banyak tapi tetap manang. Mun ini manang aja musuh membayang seorang aja. Jadi kita nih baharaga ibadah kita wayah ini asal hakun aja. Alhamdulillah lah, ini apa nih, parak habis bulan Maulid lah, parak habis bulan Maulid 20 berapa, 28 lah. Alhamdulillah tahun ini kelihatannya tahun ini lebih semarak daripada tahun-tahun yang lain. Tahun sebelumnya alhamdulillah tahun ini lebih semarak. Ya memang ada aja pang nang di kampung sini, di sini ada nang bahari rame kada, itu secara per kampung, cuma secara global jurang, secara menyeluruh tahun ini lebih meriah daripada tahun-tahun mudahan. Pokoknya kita yakin berkat Rasulullah, berkat urang memuji-muji Rasulullah, pasti sudah keberkahan itu ditambah-tambah Allah. Nah, jadi senangnya itu ada harapan, jangan manusia ini sadaran aja, baikan aja, bagusan aja. Karena Rasulullah bujur-bujur semarak, lebih semarak, lebih apa? Lebih semarak mengagungakan, lebih hebat mengagungakan. Ada nang kada betarik di rumah. Nya kaka, ada jua nang takutan saruan betarik, tarik, tarik. Takutan nang saruan betarik, tarik. Kaya apa aku jar menahan-nahan nih mun ditarik kaya itu. Nang kaya wahini saruan, tapi ada hikmahnya kalo. Bahari saruan maulid, pabila sudah di sini saruan, kada kawa lagi ke mana-mana. Kanapa mulai beisukan sampai intang hari itu hanya bulik, bulik. Jadi kada kawa lagi saruan, lalu nang lain kada kawa manggawi, kadada undangan, undang nang saruan kadada jar. Wahini pang kada, baubah pada bahari. Pokoknya pabilanya mulai baisukan, mulai pagi sudah siap makanan samuaan. Jadi handak nang datang makan aja, bulih aja jua. Tapi hasilnya apa? Lebih semarak. Mun dipakai adat bahari kada kawa lagi. Kenapa? Siapa nang saruan? Nah, jadi rami banar. Hah? Hari raya, hari raya itu sehari aja raminya. Bulan Maulid sabulanan rami. Nah, jadi kita kada supanan bah, bahaulan. Rami jua bahaulan wali-wali, paguruan-paguruan kita dihauli. Tapi maadakan peringatan Rasulullah pang liwar raminya jua. Kada kalah lawan bahaul. Di mana kada kalah urang bahaul? Nah, kita nih di kampung nih lah. Di kampung rajin bahaulan paling di langgar kalo, paling di masjid kalo, atau di masjid majelis. Tapi kalau peringatan Maulid pang, di langgar ada, di rumah-rumah banyak. Jadi kada, tetap kita mengutamakan Rasulullah tuh tetap, tetap. Karena guru-guru kita jua nang malajari nang kaya itu. Mudahan saking tahun saking batiban. Mudahan nang mana manggawi-gawi itu mudahan rajakinya makin babanyak, makin babarakat. Nang balum kada sampat manggawi, mudahan rajaki banyak jua, banyak akan diberkatakan. Berarti Rasulullah. Itu intinya itu jua pang kebaikan ni, pabila rajaki itu banyak, baberkah rajaki, baik haja tuh lah. Nya nang kada tagawi nang baik-baik tuh rajakinya haram. Cuma kada kawa jua pang kaya nang tahun rajin saruan full tuh kada kawa jua. Ya minta maaf aja lah kalau nang kada tasaruan lah. Ngaran lain jakanya rubut, awak kada bisa bauyuhan pang. Ngaran manusia kalau nih, saya lapah jua. Handak ai saruan tuh, siapa kada handak? Datang disambut urang lawan senyuman, ya lah, dihormati orang, diberi makanan, nah, diberi macam-macam pulang, wah himung banar. Tapi mun misalnya kita kondisi atau ada kegiatan yang lebih utama, paksa ya kada kawa. Alhamdulillah, tambah meriah. Contoh aja kayak di lingkungan sini nah, di lingkungan kita nih, di lingkungan di pengajian kita nih. Setelah tahun rajin ada bisa mengadakan, tahun ini tadi alhamdulillah 30 buah rumah buhannya mengadakan. Bingung kok, kada saruan sama sekali. Kayak apa mah kebanyakan 30. Tapi dasar kurang sehat jua bang hari itu. Santai dirarabutakan bulan Mulud nih, ah, hebat banar inya. Saruan tarus. Bibinian santri bibinian nang tong doakan aja, nya kada saruan tong doakan aja nah. Di asrama aja kada saruan, nah, jadi mendoakan aja, mudahan inya kakak-kakak nang saruan sihat-sihat. Nah. Kita kada mun urusan saruan maulid, kita nih saruan maulid kada apa-apa ya dahulu, kada belajar tuh angkuhan seharian kada belajar. Pagi belajaran aja sebelum saruanan kakanakan, kena malam atau sore kena ada aja belajaran inya. Dan maulid ini bujur aja mun secara hukum sunat, tapi maagungkan syiar Allahnya nih penting. Wa may yu'azzimu sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Ilmu tuh sekaya apa aja hebatnya, mun hati kada diberi Tuhan takwa, kada taamalakan jua. Nah, jadi perlu jua dicari. Perlu jua dicari. Jadi untuk dapat ketakwaan lawan Allah tuh perlu dicari. Jadi mun hati diberi Tuhan ketakwaan, ilmu tuh tapakai aja kena. Nah, lain jaka misalnya aur saruan aja, ilmu kada tagawi lagi, mengaji kada lagi, itu jangan. Karena ilmu itu wajib. Ada ini kada menghabisakan jua, ada jua lagi. Lawan bininya kada manangisan jua, anakan ini kada turun sekolah gara-gara saruan tuh kada ada jua. Nah, pina unguyan menangis kada jua. Ada kurang motornya, kata atas dibuatinya. Nah, terasa sunyi kena mbah bulan Maulid deh. Hah? Kaya lebih pada hari raya, hari raya ini sehari aja raminya. Bisa kada sampai yang bisa mbah bulikan di masjid, sunyi yang pulang. Ini bulan Maulid ini, siang malam ada aja lah, rame aja. Alhamdulillah, karena Rasulullah lebih daripada hari raya. Nikmat hari raya itu sumbernya dari Rasulullah jua. Jakanya kada diciptakan Tuhan, Pak, Rasulullah, kadanya ada hari raya tuh. Jadi wajar aja hari raya itu kalah pada paling bulan Maulid. Tapi kita yakin, yakin, kada boleh kada yakin, pasti sudah Tuhan memberikan rahmatnya bertambah, keampunannya bertambah, kebaikan-kebaikannya ditambahiakan Tuhan pulang. Rasulullah kalau nih dipuji-puji, disanjung-sanjung, dihahadirakan, dihaya-haya macam-macam. Nya pabila handak membesarkan agama tu, besarkan Rasulullahnya dahulu. Bila kita tu handak membesarkan agama, Rasulullahnya tu dibesarkan dahulu. Pabilanya agama, kita handak membesarkan agama, Rasulullahnya kada tapi dimuliakan, dihormati, kada maka, kada bakalan. Kada bakalan. Jadi puji, istimewakan, hibatakan, agungkan Rasulullahnya dulu. Di situ kaina Tuhan handak menghidupakan kita dalam urusan kemajuan agama. Itu rahasianya. Habib Ali tuh lagi balum napa? Habib Ali tuh lagi balum sidin menyebarkan Simtud Durar, kada tapi, ya, ulama jua sudah, hibat jua sudah, tapi kada sehibat nang sudah sidin menyebarkan Simtud Durar. Pokoknya sehibat-hibatnya maagungkan. Matinya jar Guru Sakumpul bahari, kalau orang tah beilmu, orang tuh sama alimnya, tapi nang saikung ni luar biasa lawan Rasulullah keagungannya, kada tahan tuh walau sama pada ilmunya, kemuliaannya kada sama tuh. Kada sama. Tatap di bawah. Jadi kalau handak menyebabkan kita ni diangkat Allah ke derajat nang lebih mulia, Rasulullah tuh nang bujur-bujur dimuliakan, dihibati, diistimewakan. Nang lain tuh datangan Tuhan memberi kena. Kayak kita tuh misalnya baik lawan presiden, baik lawan presiden, banyak ai buhan bupati, gubernur, camat, baikan lawan kita, takutan macam-macam lawan kita, karena lawan presiden baik. Nang kita baik lawan Rasulullah, hubungan mencintai, memuliakan, maistimewakan, maagungkan. Menang lain-lain wali-wali nyaman eh, hidayah dari Allah nyaman lah. Karena Allah Ta'ala memberi kepadanya Rasulullah. Kalau Rasulullah ini makhluk nang paling dicintainya. Kita aja tuh bisi anak, anak kita diperhatiakan orang, kaya apa kita perasaan orang, mahimungnya kita lawan orang tadi karena anak kita diperhatiakan orang. Kada purun kita mun inya tuh datang lawan kita minta tolong, minta bantuan macam-macam. Mun inya tuh yang memperhatiakan anak seorang kada purun. Nah, jadi Rasulullah tuh nang diagung-agungakan. Matinya Guru Sakumpul, Datu Kalampayan. Matinya jurang, salah satu penyebab di Kalimantan Selatan ini pada khususnya kemajuan agama, fanatik dalam agama, hebat banar, kada lepas daripada guru-guru kita, mulai Datu Kalampayan ke bawah sampai ke Guru Sakumpul, nang diagung-agungakan bujur, nang dipuji-puji bujur, nang diingat-ingatakan bujur adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu rahasianya. Di antara rahasianya kemajuan agama di Kalimantan Selatan ini, fanatiknya, pengamalannya, raminya, apa? Adalah pelajaran mengagungkan Rasulullah. Jadi kita kembali kepada ajaran guru-guru kita. Maulid, Marista Kumpul, kenapa? Salawat aja lah malaiahnya. Bahari lagi nang sidin sehat. Malam Senin Maulid Simtud Durar. Nah, kena malam Kamis Dalail, ya kalo? Lawan Aqidatul Awam. Nah, malam Jumat Maulid Ahzab dan Burdah. Jadi amalan nang dibesarakan itu salawat. Amalan nang dibesarkan adalah salawat. Kaya apa Guru Sakumpul nitu masyhurnya, hibatnya, mulianya Tuhan mambari? Napa amalan sidin? Salawat. Kaagungan lawan Rasulullah tu luar biasa. Sidin maagungakan Rasulullah, mamuji-muji, maistimewakan Rasulullah. Pokoknya apa haja nang terkait dengan Rasulullah dihargai banar, dimuji, diistimewakan banar. Nah, mudahan ai kita nih batambah ya kalo. Nah, jadi kakanakan mau sakulahan balajaran agama, balajar nang tuhanya pulang kaitu jua. Itu aja harapan kita nih. Nya masalah dunia macam-macam tu manggiring kebaikan kita, manggiring Allah sayang kadanya, bila Allah sayang kita, makmur aja semua. Nang penting agama nih makmur dulu. Kebaikan makmur. Dari karena ini bersabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Al-abdul mu'min baina mukhafataini, ma baina ajalin qad mada ma yadri mallahu sani'un fihi, wa baina ajalin qad baqiya la yadri mallahu qadin fihi, wa walladhi nafsi biyadihi ma ba'dal mauti mim musta'tabin, wala bu'dad dunya bidarin ilal jannati awin nar." Bidarin ilal jannata awin nar. Artinya hamba yang mukmin itu antara dua ketakutan. Nah, jadi Nabi menyifatkan, membicarakan masalah urang nang beriman di sini dua ketakutan, yaitu antara ajal yang telah lalu yang tidak diketahui apa yang diperbuat oleh Allah di dalamnya. Nah, urang mukmin tu takutan pertama, apa nang akan ditakdirakan Allah lawan aku nih? Usia kada bagus, takutan, minta banar lawan Tuhan supaya jangan sampai terjadi nang kada bagus. Dan di antara ajal yang lagi akan datang, yaitu diketahui apa yang dihukumkan Allah Ta'ala. di dalamnya itu. Siapa katanya? Nang akan datang napa, baiman kah kada kah? Nang tadahulu pang napa? Bujur kah jadi ibadat kada kah? Nah, bujur kah tanda kasih sayang atau istidraj kah? Nah, itu nang tadahulu-tadahulu kah? Itu nang jadi pikiran. Maka demi Tuhan yang menjadikan akan diriku dengan tanganku, maksudnya dengan kekuasaannya, tidak ada kemudian daripada mati itu daripada orang yang terlebih menyesal akan dirinya, yakni tidak kemudian daripada sebab yang membawa kepada jahat kesudahan mati itu, daripada orang yang berlebih menyesal akan dirinya, dan tidak kemudian daripada dunia, daripada negeri, melainkan surga atau neraka jua. Nah, kadada jar Nabi nang paling disesalkan sesudah mati itu kecuali matinya kada baiman. Apabila sudah mati kada baiman, itu luar biasa menyesalnya manusia itu. Karena ka neraka jagarnya. Karena disiksaan aja nang dihadapi. Bila sudah mati tu kada baiman, apa dah, kubur sudah siap siksa untuk maajabnya. Di neraka sudah siap malaikat untuk maajabnya. Tapi kalau matinya baiman, oh, luar biasa gembiranya. Kenapa? Kubur sudah disiapakan kenikmatan-kenikmatannya. Di padang mahsyar sudah disiapkan tempat nang nyaman bagi dirinya. Ka sampai bangkit dari padang mahsyar, surga sudah siap dengan segala nikmatnya untuk menghiburnya selamanya. Nah, jadi makanya yang penting adalah mati beriman tadi. Dan setengah daripada sebab yang membawa kepada jahat kesudahan mati itu, yaitu segala sifat yang kejalan dalam hati itu, ya, yang maksiat ka. Nah, apa-apa nang menyebabkan mati kada baiman? Ya, tadi pertama, katauhidannya kada bujur lawan Tuhan. Dan kedua pulang tadi apa? Maksiat-maksiat. Dan ketiga pulang, hatinya pulang banyak maksiat seperti kibir. Arti kibir apa? Marasa hibat pada urang. Napa kah nang diandalakan? Jangan marasa hibat. Apakah nang lebih pada urang? Apabila marasa hibat, masuk neraka, kada baiman. Dan hasud, pandangkian. Kada kawa melihat orang dapat nikmat, sarik, kada nyaman, memusuhi. Jangan. Itu penyebab mati kada baiman. Dan ria, arti ria tu bagawi amal handak dunia aja, tujuan dunia aja. Bagawi-gawi nang baik-baik tujuan dunia. Apakah? Jangan. Dan ujub, arti ujub tu kada ingat di Allah Ta'ala nang memperbuat, nang memberi anugerah, nang memberi kenikmatan. Rasa inya seorang nang hebat, kada ingat di perbuatan, di anugerah, di rahmat Allah. Dan barang sebagainya, dan segala sifat yang dijalani yang telah terdahulu di dalam bahagian yang ketiga daripada kitab Sairus Salikin ila Ibadat Rabbil Alamin ini jua. Dalam kitab sini jua sini ada. Dan sadar ketahui bahwasanya makna su'ul khatimah itu yang ditandai, dia dimatikan dengan kejahatan. Nah, habis sudah, sudah makna husnul khatimah, husnul khatimah tadi. Habis. Nah, jadi alhamdulillah kita melihat seberataan lah bangunan majelis kita di belakang nih sudah naikkan bata dah. Tukang dorong naik, naik. Nah, jadi alhamdulillah bangunan majelis kita sudah berjalan lancar aja tuh. Yang semalam tuh kayak kada kelihatan karena di bawahnya, Bang. Bawah ini lawas menggawinya, ayam apa ngarannya nih? Apa dah ngarannya? Han, cakar ayam kuat, dapat cakar ayam aja. Kayak apa cakar gajah. Alhamdulillah majelis, bangunan majelis mudah-mudahan berjalan lancar. Terima kasih kepada sudah nang membantu, nang meumpatakan. Alhamdulillah berjalan aja mudah-mudahan. Dan kami terus artinya menerima aja siapa nang meumpatakan, siapa nang memberi sampai selesai. Kalau pang misalnya anu ini sudah kada lagi, kada, tetap menerima aja. Kena apabila sudah tuntung, dananya ada, hanyar langgar nih kita bagusakan pulang. Langgar bibinian nih, napa kelihatannya bibiniannya paibadat-paibadat? Hah? Jadi langgarnya pulang dibagusakan, makanya ini napa jadi sebarang ini kita tuntungakan majelis dulu. Hanyar membagusakan langgar. Jadi kita nih alhamdulillah banyak lagi tahapan pembangunan-pembangunan. Jadi jangan minta sumbangan bila ke sini. Ya, ada jua mana datang ke sini minta sumbangan. Nah, kayak kita kada parlu, kita ini parlu banar. Banyak nang datang ke sini minta sumbangan, minta bantuan. Coba itihi, pesantren kita ini gratis. Urangnya ribuan. Kan berarti kan kita perlu jua kalau dana, kan perlu jua kalau dana. Datang ke sini minta bantuan, ada proposal sing kandalan, proposal datang. Menulis gin takutan, apalagi melihat isinya. Dan kita nih alhamdulillah berjalan. Urang kadang-kadang minta bantuan tuh, urang tuh belum berjalan. Guru jar kawa lah mencariakan dana, siapa kapan diriakan, hagan apa, beulah pesantren, berapa muridnya, kada ada lagi. Itu untung-untungan pang, mun urang kada mendaftar, sia-sia mun urang. Apabila-nya ada, ya alhamdulillah beramal. Mun di kita ni sudah jalan. Mun kita sudah jalan kan, artinya mun diperhatiakan, kita anuakan, ya manfaat langsung. Nah, majelis misalnya, asal Tuhan masih memberi hidayah taufik saja, majelis tuntung. Insya Allah babaik tuntung aja sudah manfaat. Main pengajian di situ, kegiatan santri misalnya ada nang apa, beribadatan, tempat saja dipakai sembahyang nang banyak orang terancak. Nah, jadi kita minta maaf kalau ada nang minta bantuan, proposal, baulah apa kah, baulah apa kah, kita minta maaf, maaf, membantu dengan doa aja dulu. Kalau kawa, soalnya kita ini banyak jua keperluan di sini. Kakanakan ini bila sehari aja kada makan, bilang garing lah. Di kita ni alhamdulillah santri kan kalau di 94 tu lebih 2000. Kan kalau ada sedikit baras itu diperlukan. Jadi minta maaf aja kalau ada minta bantuan hagan apa kah, apa alasannya, minta maaf untuk menjaga. Kita ni bujur aja bepatuhan lawan pejabat, lawan urang sugih banyak, tapi kita alhamdulillah sampai saat ini untuk pribadi maupun untuk bantuan kada pernah kita bepadah minta bantuan karena itu ajaran dari guru-guru kita. Dibulihakan kita bekisah aja. Aku handak membangun ini, aku handak membangun ini, itu aja bekisah. Kada boleh minta bantuan pang untuk ini, tolong banar nah, bila kada pernah. Karena guru-guru kita melajari kita bila handak bajalan turuti kemampuan aja, jangan menuruti kemauan jar sidin. Kaina rusak karena kaina jar sidin gugurnya ka nafsu. Bilanya nafsu sudah nang berjalan kada bagus tuh putingnya. Itu guru-guru mengajari. Jadi walaupun nang banyak aja kakapatuhan pejabat ke orang sugih kah, ya alhamdulillah bubuhannya tuh membantu, membantu jua. Cuma kita kada pernah. Jadi mun disuruh kita tolong pang padahakan, tolong pang sampaiakan, minta maaf, kita kada terpelajar urusan nang kaya itu. Kita kada terdidik urusan nang minta-minta tuh, minta maaf. Ya banyak banar nang datang nih, tolong pang guru biar pasok kalau anu, tolong emang pak anu anu. Ayo jurang penyamannya orang nih dikira orang kita ini patuh lawan orang tapi usaha kada bersesamaan. Urang bausaha saurang, kita sakadar patuh. Aja supaya jelas aja mah kita kisahkan. Kita kada pernah menyampaikan kayak ini berapa tahun. Nyaman banar kada orang bawa proposal nang baulah majelis, baulah majelis mun kada ada. Jadi ada bahari kawan, kawan datang orang tuh handak baulah majelis, bapadah, anu jar, tolong pang bantu majelis, handak baulah majelis nah. Jadi jar kawan tuh, urang pian mun handak baulah majelis, urang situ membantu kada kalo pian. Pabila urang situ kada membantu kalo pian, pian jangan baulah majelis. Pabilanya pian urang situ membantu kalo pian, berarti urang tuh cinta lawan pian. Urang katuju lawan pian, urang tuh gampang menghadiri majelis pian. Mun pian urang kada patuh, pian baulah, urang kada datang, jadi apa majelis pian? Bujur jua lah. Nah, jadi minta maaf aja, banyak datang tuh membawakan proposal macam-macam, maka manu manunti, udah lah aja disampaiakan. Bilanya kada ada timbul galu tuh, si anu mama kada ada mana. Nah, kaya kita tuh susuruhannya, nya melajari kada kalau kita, beri makani kada kalau kita, dilajarinya kita pulang nang kada sesuai dengan ajaran guru kita nih. Kenapa merusak kita datang? Sarik kah? Kada pang, cuma tak panas baik sedikit. Ayo kita mana jujur aja lah. Kita nih alhamdulillah kita mulai lagi awal nah pesantren sini mulai lagi awal ini bukan anu tapi alhamdulillah nikmat Tuhan, Tuhan kada melihat duit isuk tuh pernah, tapi tetap kakanakan kada diberi makan nih apa tetap kakanakan kada diberi makan nih mun maminta kada nah sampai kayak itu nah artinya apa ini nyamannya disuruh mau ucapakan maminta. Kada biasa kayak itu sampai kita kada bisi duit gin pernah kada pernah maminta karena ajaran guru kayak itu. Cuma alhamdulillah tetap aja membantu, makanya kita kada lihat di Jakarta kita kada pernah cacat lawan orang tuh kada pernah. Mulai orang tuh kada berduit patuh kadang-kadang sampai orang berduit sampai kada berduit lagi misalnya pulang orang tuh patuh aja tetap ada karena kita manahani itu karena apabila sudah berpinta kayak apa aja baiknya rusak kita nih rusak. Inya Tuhan aja nang katuju dipintai, mun makhluknya sarik bila karancakan. Nya kalau Tuhan tuh dipintai senang, tapi karena memang kaya, memang pemurah. Tapi kalau manusia ngarannya tempatnya kada tempat meminta, lalu kita meminta sarik inya. Paling dua tiga kali. Sarik kam sudah. Apabila melihat kita bejauh-jauh aja, inya rampukan jagarnya. Minta maaf aja, siapa kah, siapa kah, kada usah, jangan bawakan proposal, jangan minta dengan yang kan minta-minta. Kita kada pelajaran kita itu. Pelajaran kita disuruh kelola pesantren, kelola apa ngarannya nih, majelis taklim, semampunya aja. Mun Tuhan ridho bisa aja mempermudah, mun guru-guru ridho bisa aja dipermudah Tuhan dengan berkat ridho kuitan, ridho paguruan, Allah ridho, Tuhan bisa aja mempermudah, itu ajaran kita. Jadi alhamdulillah, takuni aja. Nang mana patut kita bisa lah minta, minta rumah, minta motor, minta apa ngarannya lagi, minta bangunan-bangunan. Jadi alhamdulillah kakanakan santri di kita sini makannya gurunya kada hasil bapintaan, terhormat aja toh. Nah, ini. Sebab memang perhatian orang perhatian, tapi kita kada minta. Nah, jadi minta maaf aja yang hendak membawakan proposal tabun ha, jangan dibawa-bawa. Nah, bisa kasusahan kita nih, alhamdulillah santri nang diperhatikan banyak. Kemudian jiran kita pun kada liput jua, kita memperhatikan lagi, keluarga banyak jua nang kada terperhatikan lagi. Lain jangan kita nih hidup sebatang warik aja misalnya. Sedangkan itu susunannya ada kalau nih, nah, kita kan beramal tuh ada susunan. Kita perhatian kepada orang, keluarga sudahlah. Perhatian orang jiran sudahlah. Ada agama itu. Kita ini belum rapi banar lagi, lawan keluarga kada rapi lagi memperhatikan. Lawan apa ngarannya lagi? Lawan jiran kada tapi rapi jua perhatikan lagi kebaikannya, kemaslahatan dunianya, akhiratnya. Nah, santri pulang nah ya makan seadanya. Ini sekolah ini banyak kada bakelas ini. Nih, kekanakan ini kan sekolah di mana nih? Kelasnya itu kada cukup jua padahal lagi di palatar-palatar aja nya. Tapi nya ngaran rajin pang belajar kada apa-apa inya. Ada ini datang kadang-kadang nah minta bawakan ulahakan agar bola pesantren. Pesantrennya kada ada lagi usianya. Dan ini ada, cuman ini kada anu. Kita gini nang penting-penting aja dibangun kan majelis ini, kenapa? Coba lihat di majelis kita ini, langgar nang halus ini nah, lihat di palaponnya pulang. Nah, ini kadang-kadang tamu pulang nah datang ulama-ulama apa-apa, wajar aja kalau kita majelisnya ribuan, orangnya nikmat Tuhan lah. Ini orangnya ribuan hadir ya kalau nih. Kemudian pulang lagi tamu-tamu kadang-kadang banyak orang-orang nang hebat. Kemudian pulang lawas sudah majelisnya, 20 tahun lebih dah. Wajar ya kita handak nang tabagus tempatnya tuh. Hah? Hanya pikiran. Jadi kita sini kada nang boleh kayak nang di luar daripada apa ngarannya? Di luar daripada kewajaran tuh. Nang penting-penting aja. Kayak lalakian pulang berapa tahun inya di asrama nang bilang menderita banar. Tapi inya ngaran orang nang katuju mengaji lah kada memandang itu inya tuh. Nang bilang betambah-tambah asrama sudah berapa 20 tahun barang ya, inya parak-parak 20 tahun kan asrama nang hanyar nih, hanyar ini aja lalakian nah tahun ini aja. Sedangkan pesantren kita 2001, 24 tahun pesantren kita nih udah. Nah, hanyar tahun ini asrama lalakian tuh nah asrama nang bagus.